Hey guys, this is Aman Mittal welcoming you all to Daily News Nuts, an initiative of Prep Nuts. Today the date is 28th of June 2020 and we shall be seeing all the articles that you must go through from the exams perspective. आज near about 10 articles है हमारे पास from the Hindu and today there are no articles from Indian Express and PIB. Coming onto the front page of Hindu, there is news. Colombo plea for postponing debt repayment hangs fire. So Sri Lanka is going through an economic crisis wherein it has a total external debt of around $55 billion. This economic crisis of Sri Lanka has direct links with the COVID-19 as the sectors which contribute major part of its GDP are the tourism sector and the export of tea. Due to COVID-19 both of these sectors are severely hit और इसके कारण श्रीलंका को ये इकोनॉमिक क्राइसिस फेस करना पड़ रहा है as it has no major other avenues to be dependent upon. तो इसके चलते श्रीलंका ने इंडिया से 4 महीने पहले ये डिमांड करी थी कि इंडियन गवर्नमेंट का जो लोन है उस लोन के रीपेमेंट को डिफर किया जाए बाय सम पीरियड. So Sri Lanka as of now owes to India near about $960 million and what it wants is to hold the loan repayment for a while and also to facilitate the currency swap facility with the RBI. तो ये दो मेजर डिमांड है श्रीलंका की which will help Sri Lanka and its government to sail through economic crisis situation. So a decision on the same has not been conveyed yet by the India or the Indian government. So this article is an update with respect to the India and Sri Lanka relations wherein we are expecting a positive outcome from the Indian government side because India को अभी good neighbors की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है and it needs to prioritize its neighborhood first policy because our neighbors like Pakistan, China, Nepal, Bangladesh all are drifting away from India in some or the other manner. Now we cannot afford another major neighbor to be taken away by China or to be drifted away from us due to some other reason. Next article is रियल एस्टेट इंडस्ट्री में टेक अप टू अ ईयर टू रिकवर सेज स्टडी. इस आर्टिकल से आपको सिर्फ दो चीजें पिक करनी है. फर्स्ट इज द रिलेशनशिप बिटवीन रेडी रेकनर और द आरआर रेट्स एंड द मार्केट वैल्यू रेट्स. सो रियल एस्टेट इंडस्ट्री में फर्स्ट इज द रेडी रेकनर रेट जिनको सर्कल रेट्स भी कहा जाता है and the second is the market rate. So ready reckoner rates are those rates below which property cannot be registered in any state and these rates are decided by the state government, whereas market rates as the name suggests are determined by the forces of market. So real estate sector की situation को assess करने का ये बहुत अच्छा तरीका है, that is to take the difference between both the rates. And what has been observed is that the difference between both the rates have come down in the past few years. So 2015 में इन दोनों के बीच में जो गैप या डिफरेंस हुआ करता था that was near about 100% in few of the states. But as of now the difference between these two rates have come down drastically when we compare it with that of 2015's difference. So the thing that we have to decode or understand from here is that the market rates in the real estate industry usually rise due to the supply demand mismatches or the supply demand forces, and ready reckoner rates try to catch market rates as ready reckoner or the circle rates are periodically revised by the state governments so as to fill this gap. But क्योंकि market rate बहुत तेजी से बढ़ रहा था इसीलिए ये गैप इतना ज्यादा था, लेकिन अभी क्या ऑब्जर्व किया जा रहा है कि गैप कम हो गया है. तो इससे हमें यह समझ में आता है कि मार्केट रेट्स स्टैग्नेंट हो गए हैं या डिक्रीज होना स्टार्ट हो गए हैं due to which the ready reckoner rate has come very close to these market rates. So this clearly shows the stagnation, decline or the fall of the real estate industry of our country. तो real estate industry की deteriorating condition को अगर आपको substantiate करना है then there cannot be a better explanation or a better substantiation than mentioning the difference between the market rate and the ready reckoner rate. Second important thing that you have to pick is the measures that the government can take to further boost the real estate industry. तो काफी सारे मेजर्स हैं जो कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स का पार्ट बनते हैं दैट वी आर नॉट गोना डिस्कस आउट हियर. द इंपॉर्टेंट थिंग दैट वी आर गोना डिस्कस हियर इज विद रिस्पेक्ट टू द आरआर और द रेडी रेकनर रेट. तो रेडी रेकनर रेट जो कि स्टेट गवर्नमेंट रिवाइज करती है, इफ गवर्नमेंट डिसाइड्स टू ब्रिंग इट डाउन देन रेट्स वुड रिड्यूस ऑन द स्टैम्प ड्यूटी ऑन प्रॉपर्टी परचेज, thereby helping developers to adjust the prices according to the needs and demands of the market today. इसके कारण रियल एस्टेट इंडस्ट्री को थोड़ा सा बूस्ट मिल सकता है एंड कंडीशन ऑफ द इंडस्ट्री कैन स्लाइटली बी इंप्रूव्ड. तो इस आर्टिकल को आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, यू जस्ट कैन गो थ्रू दिस इंफोग्राफ एंड कैन अंडरस्टैंड द रिलेशनशिप बिटवीन द रेडी रेकनर रेट एंड द मार्केट रेट. नेक्स्ट आर्टिकल इज India snubs Pak offer to reopen Kartarpur.
इंडिया पाकिस्तान के रिलेशंस में डिटोरेशन आया है और ये डिटोरेशन का एक फ्री फॉल है राइट फ्रॉम द 2015, जब से इंडिया और पाकिस्तान ने एक भी टॉक कंडक्ट नहीं करी है आपस में। और इस साल 2020 में कुछ अपॉर्चुनिटीज आई जिनको हम मिस्ड अपॉर्चुनिटीज भी बोल सकते हैं, which had the potential to converge and engage both the states with each other. These opportunities are like COVID-19, locust attack, and the third is mentioned in this article, that is the करतारपुर कॉरिडोर। तो महाराजा रंजीत सिंह की डेथ एनिवर्सरी पे पाकिस्तान ने ये ऑफर करा कि करतारपुर कॉरिडोर वो ओपन करेंगे टू मार्क द डेथ एनिवर्सरी, बट इंडिया responded to this Pakistan's offer as a mirage of goodwill and has also highlighted many problems with respect to the Kartarpur corridor's development, especially with respect to the infra work out there। इसके साथ इंडिया ने ये भी बोला है कि पाकिस्तान ने ओपन करने की बात करी है राइट फ्रॉम 29th of June, and 2 days notice is a very short notice period to organize the logistics, as at least a week of time is required to open up the registration process. So what I would suggest is that you read this article in this respect, as the Kartarpur corridor also had the potential to engage both the states with each other, thereby arresting the free fall that we have been observing since 2015. Next article is पैनल टू पुश फार्म रिफॉर्म्स इन स्टेट्स। तो 15th फाइनेंस कमीशन ने एक पैनल सेटअप किया था जो इंसेंटिवाइजेशन मैकेनिज्म्स डिवाइस करेगा फॉर द डिवोल्यूशन ऑफ फंड्स टू द स्टेट्स, और इस मैकेनिज्म में दे इंक्लूडेड सम ऑफ द एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स, बट नाउ सिंस मोस्ट ऑफ द एग्रीकल्चरल रिफॉर्म्स हैव बीन पास्ड थ्रू द ऑर्डिनेंस रूट, सो द 15th फाइनेंस कमीशन इज नाउ कंसीडरिंग टू tweak the agricultural reforms. So the important thing that you have to take from here is the role of the finance commission. तो finance commission कैसे states को nudge कर सकती है, उनको कैसे incentivize कर सकती है to further the much required reforms of our country. Here we are talking about the agricultural reforms, which you can use as an example to substantiate the point that we have discussed here with respect to the role of the finance commission. तो इस आर्टिकल को अगेन आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, you just need to understand the role of the finance commission in transforming the India by giving effect to the important structural reforms. Next article is 26.9 crore people used drugs in 2018 UN report. तो यूनाइटेड नेशंस ऑफिस ऑन ड्रग्स एंड क्राइम, दैट इज द यूएनओडीसी, ने अभी एक रिपोर्ट रिलीज करी है, दैट इज द वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट 2020। उसके हिसाब से उसने एस्टिमेट लगाया है दैट देयर हैज बीन इंक्रीज बाय 30% इन द ड्रग यूसेज बाय द पीपल अक्रॉस द वर्ल्ड इन द ईयर 2018। तो 2009 में जितने लोग ड्रग्स यूज करते थे वो 30% इंक्रीज हो गए हैं 2018 में, एंड द फिगर इज एट अबाउट 26.9 करोड़ टुडे। द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट point that you have to go through from this article is fewer countries taking part in joint drug operations due to the budgetary problems, और COVID-19 के कारण ये budgetary problems further aggravate होंगी and we will be observing more weekend joint drug operations. So सिर्फ दो ही पॉइंट है इस आर्टिकल से पिक करने के लिए, and we will be moving on to the next article now. In debt crisis, श्रीलंका turns to China. तो अभी हमने ऊपर श्रीलंका के इकोनॉमिक क्राइसिस को डिस्कस करा, and here the talk is that the Sri Lanka is planning to turn to China to resolve or attenuate its economic crisis. So this is why India has to act swiftly, because we already have a string of upset neighbors and we cannot afford more countries to become part of the same. So both the articles with respect to the Sri Lanka's economic crisis must be read in a collective manner, linking them with each other. Next article is साउथ चाइना सी राइट्स शुड बी रूटेड इन यूएन ट्रीटी। तो एशियन की अभी जो एनुअल समिट हुई थी जिसके बारे में हमने कल डिस्कस करा था, वेयर इन वियतनाम एंड फिलीपींस द टू कंट्रीज रेज्ड कंसर्न्स विद रिस्पेक्ट टू द चाइना's assertive attitude in the South China Sea। तो जॉइंट कम्युनिके रिलीज किया एशियन ने, and in that the Southeast Asian leaders have endorsed the 1982 UNCLOS, that is the United Nations Convention on the Law of the Sea. So UNCLOS defines the rights of nations to the world's oceans and it ensures the legitimate interest over the maritime zones. तो Asian countries ने इसको support किया है, and this is a short development which can be used by you with respect to the South China Sea developments involving China. Next article is टीबी ड्यूरिंग कोविड-19। तो कोविड-19 के कारण
ट्यूबरक्लोसिस सर्विसेज में मैसिव डिसरप्शन देखा गया है एंड देयर हैज बीन ऑब्जर्व 50% ड्रॉप इन द टीबी केस नोटिफिकेशंस. So India already has the highest burden of tuberculosis in the world and India has a plan to end TB by 2025 according to the National TB Elimination Program. और अगर इस टाइप का ड्रॉप फर्दर ऑब्जर्व किया जाएगा या ये ड्रॉप सस्टेन्ड रहेगा then it would be a major concern because it can worsen the patient outcomes and also increase transmissions in the community. So you should be having an idea about the link between COVID-19 and TB, and there is also a mention of a very good way forward out here that how you can integrate the testing of the COVID-19 with TB, thereby ensuring simultaneous screening and testing. तो इस आर्टिकल को आप बहुत अच्छे से रीड करिएगा because TB is a very important topic under the health subject of our mains examination of both. Next article is when the Indian Ocean's ancient climate patterns return. इसमें भी कुछ कीवर्ड्स हैं और ये अगेन एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो कि आप क्लाइमेट चेंज के रिस्पेक्ट में यूज कर सकते हैं एंड ऑल्सो फॉर द ज्योग्राफी ऑप्शनल स्टूडेंट्स बिकॉज दे कैन यूज इट इन पेपर 1 एंड इन पेपर 2 एज वेल. तो यहाँ पे मेंशन है अबाउट द लास्ट ग्लेशियल मैक्सिमम विच इज द लास्ट आइस एज दैट टुक प्लेस अबाउट 19 to 21,000 ईयर्स अगो. लास्ट ग्लेशियल मैक्सिमम के टाइम पे एल नीनो का एग्जिस्टेंस अज्यूम किया जाता है एंड ड्यू टू द इंक्रीज ग्रीन हाउस गैसेस एंड द ग्लोबल वार्मिंग it is predicted now by scientists that pattern or the El Nino of the last glacial maximum of the Indian Ocean can re-emerge. So the study has been done by studying the microscopic zooplankton which is called as Foraminifera. तो इसको स्टडी करने के बाद ये प्रेडिक्शंस लगाए गए हैं बाय द साइंटिस्ट कि इंडियन ओशियन में देयर कुड बी री-इमर्जेंस ऑफ द एल नीनो व्हिच प्रोबेबली एग्जिस्टेड इन द लास्ट ग्लेशियल मैक्सिमम. So again it is an important article and must be given a careful read. Next article is 1921 and the Malabar Rebellion. तो Malabar Rebellion को next year 100 years हो जाएंगे which is also called as the Mopla Rebellion and thus it becomes important from the exams perspective. ये एक core part है आपके modern history का and you should use your conventional books to read each and everything about the Malabar Rebellion. इस article में कुछ mains perspective से अच्छे important points हैं like the impact of the Malabar Rebellion on the then contemporary society और the freedom struggle. तो कुछ important चीजें हैं जो यहाँ से आप pick कर सकते हैं like the names of the leader like the Varyam Kunant Haji who was the face of this protest or the Mopla Rebellion. Here is the static part for which you can also refer your conventional books and lastly there is impact of the protest which is the most important part of this article. So this being the last article of the day guys, we shall wrap up the daily news notes of the day. Screenshots of all the articles have been shared on a Telegram channel. You can download them from there and organize them in your respective notebooks of OneNote or Evernote like similar apps. Please post your doubts, queries, suggestions in the comment section below. Keep learning guys. Thank you.